Dolai hangkor bai khopjak Saltang Lembusora amchaini lukurok LIC khlaina hinwi kubun dophani borok bai segwi najakya phano khuk kwtwi bai khe rang thokai najak baikha. Rang nanaini mung wngkha Probir Deb, kami Manik Bandar. Kwrwng kwrwng thaini lukurok haikheno bisiknwi romwi thokaijagwi tongbaikha. Khoroksa khoroksano 20,000, 50,000 obo haikheno bachi nukhungni borokrok kabo. Obo hai patimungrok mungsa kwtal kokya. Swkangni simino haikhe Tiprasarokno thwngjagwi phaimani sak sak ajiwi chanani khe tamo wngjak bai yathek yak kaham tongwi. Sakni dophani borokrokno khe tangwi thokaiya Tiprasano simi tangwi basiwi naharjak. Uklugo tei sabo saboni yak tong cheri nainani nango. Naimwthangrok hwnkhe tangwi siring siring khe cheri naiya wngmani klai. Obo hai tatal agent rokni yakni jeswk mansak hojak khe tongnani bagwi chini Tiprasarokno koijao North East Tripura channel ni bwkhaktwi. Tini oro tamni twi kuthum laimani klai kha kisa do sai khna rigadi. Chwng tini oro kuthum laimani hoile chini LIC khaimani company. Hake LIC khaima company hikai bo chwngno prothom pukai ano khai sao bo prothom pro 1 bosor bai uthong mano hinai. LIC khaimani. LIC som thani khai, o borok ni Pradip Dotton thani khai. Pradip? Pradip Deb ni thani khaio. Bo bo jaga ni? Bo Manik Bandar ni. Manik Bandar Gathi. Manik Bandar ni? Kolasori ya. To sadi Gathi, Gathi. Tamo? Gathi hingke. Hingke prothom pukai chwngno ano bo sao o receipt copy ri phika do. Age receipt copy. Tamba salai. Receipt copy ri phika. Age receipt copy LIC khaidi prothom nogo phaikha prothom chini sanai. Nogo phaikha, nogo phaikha khe LIC khaimani chwng tini. Ake LIC khaikha hinkhe bo sao ontwi hinai 1 bosorni bagwi khaimano hinwi sao ano. Ake 1 bosorni bagwi khaikha hinkhe bwswk khe khainani ake maso 3,000 khe khaidi hinwi sao. Ake khaikha maso 3,000 khai. Hinkhe pore khai sao bo 1 bosor khai thaka already. 1 bosor wng thaka. Ake abo khai maso khai obo wngko ri phaikha bo. Tamo ri? Receipt copy ri phaikha. Receipt copy obo original da na 2 number? Obo khe original. 2 number khe bobo? 2 number khe iko. Dui, aro aboni prothom ni khai, obo hinkhe ar pore khe bo omo hai mang ri phaio, omo hai khe mang, omo hai khe mang ri phaio. Kwbangma borok no bo omo hai khe mang ri phaio. Thoki ri phaio. Thoki ri phaio chwngno. Norok de, abo duplicate hino norok bai khe sai mankha. Duplicate hin sai mankha chwng office o thango, bank o thango, akonai check khaikha chini account no. Ai check khaima pore hinkhe bank ni borok sao rang koroi hinai chwngno. Ai rang koroi hin sakha hinkhe tini borok yang phaio teisa rang thumnani hinai. Rang thumna hin phaikha khe chwng bono oro tini par khe lomboi narwk kha ta. Romoi narwkma pore tabuk tamo wngkha? Lomboi narwkmani pore tabuk hinkhe to bo kunu bo saiya ko ta porjonto no bini takhuk bukhuk to joto phaibai khe. Phai phano kuta saiya ko rang rina to hin gosio. Ake rang rina hin gosibo chwng. Oko chwng to hate maya, oko hate hate rang maya khe chwng bono tini o yakaya. Chwng to bono bo chwngno sao, agreement khainani, kagoj khainani, omo hai jaga, omo hai khe rinani hinai chwng abo gosiya. Chwng to bono hate rang se, hate hate se rang ni hobre, je din je mas, aboni gunai chwng chini rang joto naio ta. Mane bwswk, mane bwswk rang rok rijak? Ani rang khai to emne obo rikha, ani thani to bisi koroi, onekta borok thani to tongo. Ang khai to kubui kok no ma sanai, ani thani to bisi koroi, ang 1 bosor rijak 3,000 khai. Ni rang manthai bwswk tong tabuk? Ani rang manthai tongo, emne 30-35 hajar, bisi to koroi ani rang khai. Bini thani? Bini thani, 30-35 hajar manthai ani rang. Hingke tabuk tam nai? Tabuk ani rang phirot naio ang, ang cash to cash rang naio. Hingke bole mane bo din rogo rinai saba? Bo khai sao 2-3 din ni pore ano wngko khaidi hin sao, mane 2 din naising di opekha khaidi hin sao, ai ka ang chwng saka, chwng opekha khaimiya, chwng cash to cash rang ma rinai hin saka, chwngno. Aga bo thai bai khobjak? Omo khai Manik Banda, West Rambuk. Oh, ni sinimung? Poschim Rambuk. Ni sinimung? Ani sinimung khai Joba Konna Debbarma. Kuthumlaima khai chwng LIC khaima ta, hingke agent prothom khai chwngno asol receipt copy rwphaikha, hingke erpore kisti khai chwngno omo hai nokol receipt copy rwphaio, hingke chwng saka omo tamo nokol receipt copy hinwi samani bo sao, bo omo kunu wngya online copy jani, online di khaio. Hingke o chwng he bini kokno bisas thangya, office o thango check khaikha ta o receipt copy no, hingke check khaimani noni balance koroi hinwi ya, omo wngkha nokol si hinwi sao. Hingke omoni bagwi tini bono rang twlangna phaikha hingke chwng kasui narwkha. Kasugwi romwi narwkha ta bono. Hingke bo tabuk je chini thani rang twlangmani, o rangno chwng phirok maya khe chwng bono yakaya. Mane busuk bosor lomoi mai kai no. Chwngno khai sao prothom boi khairai pura bo sao tei nai 1 bosorni bagwi khai mano hinwi sao ano khai. Ake ang sakha ta 1 bosorni bagwi khaikha hinkhai busu sa hinkhai 3000 khai ri mano, ake 3000 khai rikha, 3-4 mas pura rikha kosto khai. Ai rikha hinkhai pore khe bo sao tei hinai 1 bosor wng thaka. 1 bosor wngmani pore hinkhai bo ang teisa ani rang uthoknani asor hinwi sakha ta hinkhe bo 1 bosor kwrwi didi uthok thaka hinwi sao bo. Uthok thaka ake aphuru pa simi 1 bosor riwa kheno ang ririya o rangno. Abo khe maso maso da no? Abo maso maso tarang phaio bo. Maso 3000, kon somoi 3200, ama hai khe tarang phaio. 3 maso ekbar tarango ta. Eke nongni rang je bo thokgwi chabi no bai khe sai mankha abo le? O receipt copy no office o thangbai ako no. Check khaikha ta. Check khaikha. Check khaimani noni rang joma kwlaiya, omo receipt copy nokol. Nokol si sao. Hingke o jaga no chwng sawi mankha ta. Hingke tini khai bo teisa rang twlangna phaikha hingke chwng bono kasugwi sungkha ta. Omo o receipt copy rang joma rwo hinmani omo chwng office o thangwi check khaimani nokol se hinwi sao hinwi samani bo ta tini khai tei kuta sa kok saliya. Mane amai koijon ani amai khe rang twlang kha? Ma o elaka kwbangma borok tongo. Komse kom ngo 30, 40 jon rok wngano. Bisi si wngya yang khama lagya hina. Hwnkhe jeta nongni khuktwi khlai mankha je rang koyekjon ano bo phirot di phaikha hinwi samani abo bwswk kubui? Abo no pore busuri khe busuri ya chwng saimaya kho. Ngo de chwng saimaya kho. Ek kothai phirot abo tini sat jon no phirot kwlangna hinwi sao. Hinkhe omo chwng kubui de tam omo sawi maya kho. Hinkhe jodi se o sat jon no bo kwlang mano hinkhe chwngno bo tini bisingo joto kwlangwi ma pai rwnai o rang je manthai no ta. Maya khai chwng bono tini oro kai hor sapor kai sar ka khai tinai. Mane busuk rok rang manthai bini thani? Joto miliwi da. Joto miliwi to kiyo ngo 50,000, 60,000 khai rok rwjak. Hinkhe joto miliwi 2-3 lakh rok wngmano. Bisi si wngano, soi sat abo su borok ni hinkhe. O tabuk sat jon ni khai 1 lakh busugo 55,000 de busugo khai. Acha, naima thangra kono jaga nukjakha je mahai problem wngo hinwi o jaga. Police proshashan no sa sa. Saya ko. Saya ko. Saya ko. Hingke tabuk kono bini bagwi kono police proshashan rok yaphana rok abo rok wansuk. Chwng jodi se chini rang no maya hwnkhe chwng jekuno jaga o police ni oro phano thangnani chwng. Acha, bini bumung le tamo? Probir Deb. Probir Deb. Acha, bini nukhungni borok rok ma manjak phaikha jaga o? Manjak phaikha. Bini kaka manjak kha, bini dada manjak kha, buphayung manjak phaikha. Hingke borok le tam kok? Borok kosta pungya. Bo khe kunu saya, o receipt copy naikha, omo le nokol. Nokol no, hin borok joto bini takhuk bukhuk i. Acha, o receipt copy no che saka tisi phunukmani. Acha, hingke bo thai bekho? Omo khai Komorpur. Yes, Lambusora. Lambusora. Acha, bai nini sinimung khe dikhe? Ai mung khai Upolota Tripura. Tini tamni bagwi aro tini borok kuthum rok kwlai kha khe sai khna rikhe. Media no hambai prothom no. Prothom kok khe hai se ang 2021 o bini LIC khai khe kaisa khlaima sate, prai 3 mas por por lang rohoi tongo. Prai ang 3 mas o 6000 taka, bosor 24,000 taka khai joma rikhe bono. Erpore 2021 theke tabuk 2024, jar rang bo account o joma riya, bhai khe sema kha kaisa ani bondhu, 3 nombor Korasori ni ebong West Lamuni kaisa bondhu ano saka, nwng bini boi khemani boi check khaina gedi bini rang da mankha ni ha ha habiya. Naiman sate ang Komorpur branch o thang check khaikha, ani oro rang wngkha buso dui kisti ni joma rikha, 4 bosor ni dui kisti ni rang joma rikha. Te baki rang joma dijakya. Erpore ang Ambassa branch o check khaikha, same o kok, miya bo 24 tarik, ang direct Agartala thangkha, Agartala thangma sate bini head office thangwi bini proof tikhraikha, ani rang buso joma wngkha nainani bagwi naikha kheno bini bank LIC manager bo sakha nini boyo kono rang kwrwi, 2 mas kisti joma wngkha tei baki joto blank. Abo hinkhe bono ang tini khobor khaikha phungo nini LIC ni rang twlang phaidi 20,000 hwnwi nai. Bo phaikha rang twlangnani ang bono atok ma khaikha. Atok khaima sate bo tabuk gosikha nini rang ang rinai. Ano nwng tabuk khoma khaidi. Ang saka ani simi be kok ya. Area ni ja rang no joto okhraina bagwi ang tini nong tini media rok tini kaisa request abono saja bono kisa saja rina nango. O kam no khai bo jibon bo te sai miyang rini kaisa saja plus je rang oro je tongnai borok ni joto rang kwrang bai tu borok chwng khras khe ani kok aswk. Chwng bini khuk twi khnai mankha bo to Norok receipt bo dikhai sama khna ang. Receipt rikha. Receipt wngkha computer type khaimani, pin khaimani, je computer type pin khaimani bo niji bo gosika, nainani abini song nainani ang abo phurung mano. O receipt copy no phurungnai. Ang head office ni je receipt copy tongmani, amount busuk krai, amo bo ang abini song check khe ang phurung li manai. Abo ang document already yago document twi ang bathakjak. Acha, nini je bondhu himani, abo ki chini dophani borok na? Chini dophani borok. Oh, hingke nini bondhu sakha je nini rang joma khlaiya. Nai nai di. Oh. Bo bai thekajak khainai sawai. Oh, hingke tini nwng bono phone khaima yagulo bo phaikha ta rang. Hingke tabuk nwng tamo kok kwcharna muchung lukurokno? Lukurokno kok kwcharna muchung omo hai khe tongmung ta tongthuk, bono saja kisa rina nangnai. Rang ribe asa bono, bono kunu yakar maya, kintu bo khai o kamno biswas omo jotono. Hingke bo je tini phaimani bo saichung de phai naki? Bo saichung rang twrang phai. Oh. Erpore bo bini uncle no phone khai naka, erpore bini angphai no naka, erpore tao bini baba phaikha sayung. Tabuk jodi borok ano sai, tao bini angphai paisa phaikha, 1 lakh, 1 lakh 28 hajar rang rini sinai, ano trust khai sinai. Hingke ang saka 28 hajar ama ani sisung si. Te baki rukini riwoi nung yok na nangnai. Te baki no ma rinai no. Acha, bini bumung le tamo? Bumung Probir Deb. Acha, nung ta bini bagwi tam punishment nai? Bini bagwi punishment tamo bo saja bono sokto saja riya nango, chini rang rima pore bo sokto saja nango. Acha, kuno bini mung toi FIR khaijak kha thana? FIR khai ko ang thana o matro kok sajak kha, amni song phaimano sate ang yaphanai khe, boto sono ang abo yaphal rinai baidhyo khainai tokhon. Acha, amo bo thai khop. Omo khe Kamarpur district, para hingke West Lambusora, ward number hingke 2. Oh, nini sinimung chini khe? Ani sinimung Sunil Debbarma. Hingke dara oro tini norok tamo khe phaimani? Hambai jorani bagwi media no, North East Tripura ni media no, tini oro phai chwng bai baksa khaiwi malai phaina bagwi jora kaham mankha, hambai. Kok khai mai se chwng jotono jani je yakung bai bwchanani hinwi chwng LIC khaimani. Mane abo tamo khe hinba LIC agent bo rang chawi tabuk chini rang rok be nung baikha ba rang rok manani nango, aswk kosto dukho khaiwi chwng rang rwna ba chwng aboni bagwi phailaijak kuthumjak. Oh, hingke kok hingke borok nini thani norok thani mas maso rang tlango. Hingke borok bo tam khai norok bahai khe sai mankha je bo borok bo rang diya hinwi o borok? Bo rang diya bahai khe sai mankha hingke chwng chini bini thani je policy khaimani, o policy khaimani kaisa takhuk thangwi bo kaisa baino upol mohor porjonto bo naikha, check khai naikha, kintu o rang account o kwrwi. Aboni bagwi bo tini rang na phine pheke jokhon bo atkikha, atkikha khe chwng jotono khobra khobri wngkha, wngmani pore khe chwng oro phai kuthum lai. Hingke tabuk norok tam nai? Chwng tabuk chini je rang rimani, chwng abo chini rang chwng mankhai nungo, chwng te policy khaimani. Hingke kiphilwi rina gogo sika rang no khai, o je twlangnai agent ta? Kiphilwi rinai to hin sao, bini buma bupha, bini kaka songo jotono phaijak, kaisa agreement khainai, signature rinai, time rinai, time ni bisingo rang ma rwnai. Oh. Hingke kebono kuno kok kwcharna to tong lukurokno? Lukurokno tamo kok kwcharnani, lukurok to jotono jolijak. Mane amtwi ya, mane tabuk chini oro amtwi hai chini oro hai fraud khaijago. Kubun jaga rogo bo hai da wng tong. Aboni bagwi da lukurokno kok rok da kwcharna muchung, mane kwcharmung da tong. Chwng ang jotono lukurokno sao je para o gurugwi agent hinwi LIC ni. LIC ni eba jekunu bibinno ni company ni phai mano, boi khaidi, hingke khaidi hinwi chwng oborokno khaiya khe belai khe chanai. Chwng buji manliya, tabuk khai buji mankha. Oh, hingke tabuk hingke norok amsuk nai je bo no rang kwlang thangthung. Hingke rang kale, rang jodi kwlang hingke norok bomtwi joti step nanai ba busu joti bwskang thanai? Case khainai bini mungwi. Oh. Okay, hambai takhukno. তো ডিমান্ড যে আপনি যে ওনার কাছ থেকে টাকা নিয়ে টাকা নিয়ে খেয়েছে যে, ওনারা বলছে যে, এটা কি সত্যি না মিথ্যা? আমি তো টাকা দিয়ে জমা দিছি, তো দিছি, আমি তো কইতাছি জমা দিছি। ওখানে এরা অনেক কি কয় জমা করছে। আচ্ছা, ওনারা তো ব্রাঞ্চে গিয়ে চেক করছে, হ্যাঁ, তারপরে তো ওনার অ্যাকাউন্টে কোনো পয়সা নেই। তো আপনাকে তো মাসে মাসে 6000, 7000 টাকা করে জমা দেওয়া হয়েছে, কিন্তু আপনারা কোনো ওখানে ব্রাঞ্চে গিয়ে জমা দেয়নি। এটা পাবলিকের একটা কথা বলেন। আচ্ছা, এটা কি আপনি এটা অফিস থেকে আনা হয়েছে নাকি আপনি এটা কম্পিউটারে না, এটা তো প্রিন্ট করছেন? এলআইসি প্যাডে রেখে প্রিমিয়াম জমা দিয়েছে। আচ্ছা, মাসে মাসে যে আপনাকে টাকা দেয়, যে আপনি কি অফিসে গিয়ে জমা দেয় নাকি এটা পকেটে নিয়ে নেন? না, না, তো অনলাইনে প্রিমিয়ামে জমা দেবে। অনলাইনে অফিসেও যায়, অফিসে তো একটা লইয়া যাওয়া যায় না। এই গাড়ি ভাড়া ফালাইয়া। ওনারা ডিমান্ড যে আপনি সব টাকাটা খরচ করে নিয়ে নিয়েছে, না, না, কোনো অফিসে জমা দেওয়া হয় না? না, জমা দেওয়া তো হইছে। যদি আপনি জমা দিয়েছেন, তে আপনাকে ধরছেন কেন ওনারা আজকে? আচ্ছা দাদা, আপনার পাড়া কোন জায়গা? হ্যাঁ। আচ্ছা, একজনকে ঠকিয়েছে না অনেক মানুষকে ঠকিয়েছে? কয়জন? দাদা, আপনি ভালো মতো কথা কও। হ্যাঁ। আচ্ছা, ওনারা বলছে যে ওনার টাকাটা আজকে ফেরত দেওয়া লাগবো। Teka nibar somoy bodi koile to nisi, ami okhon dada koile here. দিয়া দিলে হইব আর কি, তখন। কবে দিবেন? ওই, ইয়ে দিলে কয়েকদিন সময় দিলে হইব দিয়া। মাস, 15, 10, 15 দিন। আচ্ছা, যে সময় টাকা নেবার সময়, মাস কিস্তি নেবার সময়, এই সময় কি ঠকিয়ে খাওয়ার জন্য নিয়ে নিচ্ছে নাকি এটা কি অফিসে জমা দেওয়ার জন্য? না, এটা তো ইয়ে হলে জমা দিবার লাগে। আরে আপনি তো বলছে জমা দিয়েছে, ওনারা বলছে না করছে, যে জমা দিয়েছে যে তো ব্রাঞ্চে অ্যাকাউন্টে থাকতো টাকাটা, এখন ওনারা চেক করছে যে ওনার কোনো অ্যাকাউন্টে কোনো টাকা নেই। ওনারা কিতা লইয়া চেক করছে, আমি তো যা কইতাই। নাম্বার কোনটা বা কিতা দিয়ে চেক করছে। যে আপনি এটা সব সংশোধন করে দেন। আরে। এটা দিন। কবে করবেন? আজকে করবেন নাকি? করবো কয়েকদিনের মধ্যে করে তোমার। আজকে করবো, কয়েকদিনের মধ্যে করে দেবো। বাবার নাম কি আপনার? বাবার নাম কি? সুশান্ত দেব। আপনার নাম? প্রবীর দেব। আপনি কি কাজ করেন? টিউশন করি। LIC. Jagan mung tamo? Thik ase, chwng West Lambu ekta message mankha je LIC agent no atki narwkha hinwi khnakha. Hwnkhe chwng thana theke inform khaikha, chwng thana theke chwng mobile tongmani mobile theke chwng phaikha. Phai nukphaikha je thik no LIC agent je Probir Deb, bini nok khai Nandigram, bono atki narwkjak. Parani hoite rang collection khai onek somoi tlangkha, tlangwi kintu bo account o rang joma riya. Joma riya hwnkhe tabuk abono chwng verification khaimani pore kubui no rang poisa joma rijaya kho. Onek somoi blank mane receipt copy hai wngkha, wngkha chwng proof mankha. Abo tabuk kisa tabuk guardian phaikha, guardian no je parani je agent theke je rang rimani, je instrument borok je rimani, o rang borok tabuk guardian phaikha, bini kaka phaikha. Phai borok tabuk tamo khaikha, kok rikha je thik ase, chwng o rang no sud khainai. Thik ase, sud khainai khe tabuk oro jotono oro parani takhuk bukhuk okra chakra rok bai kok salaikha. Salai borok tabuk borok abono accept khaikha. Hwnkhe er moddhe borok time rikha je 10-12 din ni bisingo borok rang no joto paid khainai. Hwnkhe tabuk nokni prosason hoitele bo tamo step najakno? Prosason step bolte tabuk jodi borok jodi 12 din ni bisingo jodi rang riya hwnkhe chwng abo aini bagwi podokhep nanai. Bo arrest wngnai, arrest wngnai bo rang no jotono sud ma khainai nangnai. Aswk. Sir ni sinimung? Ani sinimung khe ang Kamalpur thanani ASI Probin no. Hambai.